Umbes 400 000 ümberasustatud liibanonlast on nüüdseks naasnud Lõuna-Liibanoni pärast seda, kui USA toetatud raamistik eelmisel nädalal jõustus, nii teatas üks Liibanoni valitsuse minister. Alates märtsist on Liibanoni ametnike sõnul umbes 1 miljon inimest sunnitud oma kodudest lahkuma. Ja nüüd, kui 100 000 inimesed naasevad lõunasse, jõuavad nad tagasi kahjustatud kodudesse, kus peaaegu pole elektrit ega vett ning paljud ettevõtted on hävinenud. Minuga stuudios, et arutada olukorda Lõuna-Liibanonis, on julgeolekuekspert Jonathan Regev. Jonathan, kui näeme, et 100 000 Liibanoni elanikud naasevad koju Lõuna-Liibanoni, siis kuidas see mõjutab praegust julgeolekuraamistikku? Kas see tekitab uusi väljakutseid? See mõjutab, sest Iisraeli väed on seal endiselt kohal. Iisrael ütleb, et inimesed ei naase aladele, mida Iisrael kontrollib. Aga kui räägime nii suurest inimhulgast, umbes 400 000 inimesest, siis lõpuks vähemalt osa neist, võime eeldada, ületab kollase joone. Sest see kollane joon, millest me pidevalt räägime, ei ole mingi tõke või midagi sellist. See ei ole nagu mingi sein, see on lihtsalt kindel ala, millest edasi Iisrael väidab, et see on praegu Iisraeli armee kontrolli all olev ala. Kas sa suudad takistada igal üksikul kodanikul seda joont ületamast? Vastus on ei. Seega see ongi esimene väljakutse. Kuidas vältida pingeid nende tagasipöördujate vahel, kellest paljud on šiidid ja seotud Hezbollahga ning Iisraeli armee vahel? Teiseks, nagu me just mainisime, paljud neist on pärit Liibanoni šiidi kogukonnast ja neil on seosed Hezbollahga. Ja Iisraelis eeldatakse, et mitte kõik neist ei ole lihtsalt tavalised kodanikud, süütud inimesed, vaid mõnedel võivad olla ka muud kavatsused. See ei pea olema lahingutegevus, vaid näiteks luure, jälgida, mida Iisraeli armee teeb ja nii edasi. Nii et see on samuti väljakutse, mis puudutab Iisraeli ja see on minu arvates kirjas ka Iisraeli ja Liibanoni vahel allkirjastatud vastastikuse mõistmise memorandumis. Seal on kirjas, et ükski kodanik ei naase alale, mida hoiab Iisraeli armee. Need sõnad on memorandumis olemas. See on väga oluline. Me teame, et alati ja igal pool maailmas, aga eriti selles piirkonnas on kõige olulisem see, mis tegelikult kohapeal toimub, mitte alati need sõnad, mis on paberile kirjutatud. Aga kuidas on Liibanoni relvajõudude, Liibanoni armeega? Mis on siis nende vastutus lubada või mitte lubada Liibanoni tsiviilisikutel oma kodudesse naasta? Liibanoni armee ülesanne on mitte lubada inimestel nendesse piirkondadesse siseneda. Ja ma olen seda varem öelnud, ma tõesti usun Liibanoni valitsuse ja vähemalt osa Liibanoni armee heatahtlikkusse. Aga kui me räägime Liibanoni armeest, LAF-ist, Liibanoni relvajõududest, siis minu teada tuleb vähemalt 50% neist samuti šiiade seast ja neil on samuti seoseid Hezbollahga. Nii et mõnikord juhtub nii, et üks sekt peab tagama, et sama sekti teised liikmed ei siseneks aladele, mida kontrollib Iisrael, mida praktiliselt kõik liibanonlased peavad ebaseaduslikuks. Nad tahavad, et iisraelised lahkuksid. Ja et Liibanoni armee, mis sageli koosneb sõduritest, kellel on sidemed Hezbollahga ja kes naasevad oma küladesse, suudab seda tõhusalt rakendada. Mõnikord jah, mõnikord ei.